Шылдам хабарнама, президент туралы заңнама өзгерді. Сәлеметсіздер ме, достар. Егер осы турысында толығырақ мәліметке ие болуыңыз келсе, арнамыздағы подписайте және де барған лайк түймелерін басып, видеороликімізді соңына дейін тамашалаңыз. Ал онда біз бастадық. Елбасы туралы конституциялық заңның күші жойылды. Мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті. Елбасы туралы Қазақстан Республикасы конституциясының заң күшіне жойылды деп танылу туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңына қол қойды. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де каналымыздың дамуы үшін өз үлесіңізді қосып бір ғана лайк түймесін бізден аянбаңыздар.